Superiór Instituisaun FALINTIL Forsas Defezas Timor-Leste, F-FDTL, deside Komandante Rezisténsia, saudozu Jenerál Venâncio Ramos Amaral Fras, sai mai-hein ba Unidade Polísia Militár. Eis-Xefe Estadu Majór Jenerál F-FDTL Lere Anan Timur esplika, iha razaun rua deside saudozu Komandante Venâncio Fras sai padroeiru ka mai-hein ba Unidade Polísia Militár. Primeiru, tanba harii husi karakter, no segundu, harii husi ninia prinsípiu ne'ebé metin. Ha'u deside lori saudozu Ferraz, Komandante Ferraz, mai Polísia Militár nu'udar padroeiru instituisaun ida-ne'e nian ne'e, tanba iha razaun rua. Ida ninia karakter, ida ninia prinsípiu. Saudozu Ferraz, komandante ida ke iha karakter ida ke dala ruma la'ós komandante hotu-hotu iha karakter hanesan Komandante Ferraz. Karakter ida, ema ida ne'ebé ke sériu. La halimar ho nia responsabilidade. Nia responsavel boot nu'udar komandante. Karakter ida ke ema ida la'ós karakter. Buat ne'ebé ke nia iha, la iha ne'e la iha ona. Mas iha ne'e nia dehan katak ha'u iha. Ha'u iha. Ne'e la'ós komandante hotu-hotu hanesan. Hotu-hotu hanesan. Ita hatene katak iha situasaun difisil iha ai-laran ne'ebá ne'e. Agora mak ita dehan buat hotu-hotu iha. Mas se ohin loron hotu-hotu buat hotu-hotu iha, mas balu karakter sei iha. Mas uluk ai-laran biar difisil, mas ha'u-nia Komandante Ferraz, ema ida ne'ebé ho karakter, ke ema ida ke hatene hadomi ninia subalternu sira, ka ninia soldadu sira, hatene mós, hatene ema nia problema, ema nia difikuldade. Nia sobrepoin interese ema barak ninian, liu ninia interese ema ida. Ne'e karakter ida ke difisil. Nune'e mós Xefe Estadu Majór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul, ho kódigu Falur Rate Laek, fó agradese tebes ba inisiativa husi eis-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Lere Anan Timur, ne'ebé toma desizaun foti saudozu Komandante Venâncio Fras sai patronu ba Unidade Polísia Militár. Aleinde ne'e, Falur mós fó agradese ba família saudozu Komandante Venâncio Ferraz, ne'ebé ho laran kmaan partisipa ona iha serimónia hala'o rituál tradisionál tuir lisan Ainaro nian. Atu haliu malu ida-ne'e, halo buat ki'ikoan ida, atu ida, ne'ebé dignifika ita-nia erói nasionál ida, ne'ebé naran Venâncio Ferraz, ne'ebé uluk ami rona ita hotu hatene dehan fronteira ne'e. Mas, no entantu, ha'u hakarak agradese primeiru ba Maun Lere. Maun Lere porque nia mak ho inisiativa lori naran ida-ne'e mai sai hanesan be, sai be protetór ka patronu ba Unidade Polísia Militár. Obrigadu, Maun Lere, tanba ita-boot nia sabedoria, ita-boot nia desizaun, ita mai realiza daudaun ona, halo lansamentu primeira pedra monumentu ida-ne'e. Mas segundu, ha'u mós hakarak obrigadu ba família sira, saudozu Ferraz nian, husi Ainaro, ita-boot sira-nia maluk família ida, ne'ebé sai tiha, konkista ho ninia barani, ninia asuwa'in, liña dianteira kombate, ne'ebé hakarak destaka iha, espesiál iha istória rezisténsia Timor-Leste nian, ne'ebé ha'u agradese ida-ne'e. Tau nia ne'e ha'u hanoin Maun Lere nia estudu ne'e la hatene. Bazeia ba saida mak nia tau ne'e. Mas ha'u-nia haree, ha'u sei karik nia hanoin. Pelumenus uluk gerila ne'e, gerila ne'e, ema be gerrilleiru sira be disiplinadu liu ne'e, ida mak komandante masa fronteira ne'e. So, masa ninia hanesan, ida be Ferraz, ho saudozu Leka sira-nia soldadu sira ne'e. Ne'e prova katak ema sira ne'ebé Ferraz nia soldadu sira ne'e dixiplina maka'as iha fronteira ne'ebá. I gerrilleiru sira. Mensajen ba ofisiais, sarjentu, praça, Unidade Polísia Militár. Dixiplina ida-ne'e la'ós imi agora mai konkista de'it ho imi-nia matéria agora. Dixiplina ida-ne'e imi enraiza ba ema ida ne'ebé kuandu ita tau iha ne'ebá. Tau iha ne'ebá. Ne'e, ita simboliza ne'e. Ita fó omenajen ba nia ne'e. Fó kehormatan ba nia ne'e. Ida-ne'e, hanesan Venâncio Ferraz. Tau iha ne'e, para jerasaun ba futuru oin mai nia istória grava hela. Enkuantu reprezentante família husi saudozu Komandante Venâncio Ferraz, Mariano Malik, sente orgullu no onradu tanba ikus mai saudozu hetan rekoñesimentu husi Estadu, liuliu instituisaun F-FDTL, ne'ebé konsidera saudozu sai patronu ba unidade Polísia Militár. Obrigadu. Em princípio, família em geral, ai-laran, espesiál ba família Fatumera, Malisa Besfuru, ha'u hamriik ne'e reprezenta sira hotu. Família sente onradu, orgullu, kontente, basá Estadu, liuhusi Forsas Armadas da Libertasaun Nasionál, F-FDTL, bele rekoñese, bele tau saudozu sai hanesan protetór ou patronu ba iha unidade Polísia Militár. Ida-ne'e maka sai hanesan orgullu boot, kontente ba família ai-laran, liuliu ba família Fatumera, espesialmente iha Malisa Besfuru nia laran. Reportajen Santina de Araújo, Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.